Halo guys, welcome back lagi. Kita akan melanjutkan quest story Clue ini malam yang sunyi part 2 ya, karena kemarin yang part 1. Nah, sekarang kita melanjutkan ke part 2-nya. Oke, jadi kita tanpa perlu basa-basi langsung melanjutkan ceritanya dan perjalanannya. Oke. Guys.ファントムハンターであるあなたは、とある依頼の手紙に書かれていた地を目指し、船でこの見知らぬ町へとやってきた。あなたは埠頭のほのかにしょっぱい空気を吸い込んで、辺りを見渡した。人の気配は少ないが、自分と同じようにキョロキョロと町の様子を伺う者が、他にもいることに気がついた。目が合った瞬間、あなたたちは理解した。彼らは同じ依頼を受けてここに集まったファントムハンターの仲間なのだと。みんなファントムハンターよね。まずは自己紹介をさせてちょうだい。私はナビア。普段は魔物の討伐だけじゃなくて近所の人たちを手伝ってちょっとした商売をしてるの。一緒に行動するのはどう？何かあればお互い助け合うこともできるでしょ？ああ、もちろん構わないよ。僕はリネ。幼い頃からあちこちを放浪してたからトリックをいくらか知ってる。僕を養子として引き取ってくれたのがファントムハンターで、その人の意志を受け継いでファントムハンターになったんだ。みんな自分のキャラカードを説明してるのか。慣れたものだな。僕はフリーナ。貴族の家に生まれ育って芸術と演劇に興味を持っている。ファントムハンターではあるけど、実は僕は芸術家になりたいんだ。それも素敵じゃない。頑張ってフリーナ、その調子よ。おいらはパイモン。ファントムハンターのこいつの仲間だ。子供の頃から料理を学んでたの。普段から美味しい食べ物で人々の心を癒したいと思ってる。いいね。旅の途中で君たちの料理が食べられることを楽しみにしているよ。みんな同じ依頼を受けてきたんだよね。まずは依頼の内容を確認しようか。あなたたちは封筒を一斉に開けた。中にはこう書いてあった。頼もしきファントムハンターたちよ。我が国は今、大きな危機に直面しています。王都の外には魔物がはびこり、民が惑わされています。どうかこの危機を解決し、この町に平和と安寧を取り戻してください。さっきから思ってたんだけど、 Dari benteng kelihatannya ini adalah Konoha kota Mondstadt. Emang benar Paimon, ini adalah tempat 多 Mondstadt. 分シナリオの作者がマップを作った時に参考にしたんでしょうね。王国の首都の街並みは、百戦錬磨のファントムハンターたちに、過去に訪れた場所を思い出させた。それは、しかし、目の前の街は、まるで抜け殻のようだ。寂しい門が、あなたたちを迎え入れる。あなたたちの救いを待ち望んでいるのだ。手紙の内容を一字一句逃さずチェックして署名欄を確認してみたけど、依頼を出したのは一体誰なんだろう。すると、見知らぬ名前が並んでいるのを見つけた。どうやら、町の住民たちの共同署名のようだ。彼らはここの異変に気づき、外に助けを求めたのだろう。じゃあまずは街を見て回って住民から情報を聞き出してみるのはどうだい？いいね。魔物や悪者の手がかりも手に入るかも。Oh, tiba-tiba pindah. Cepet banget 改めて aja. 街を見渡すと Teleport. すぐ近くに酒場を見つけた。
ちょうど営業中のようだ。とりあえずあそこに行って聞いてみるのはどうだい？小説の世界では酒場は決まって情報の行き交う場所だからね。Oke, jadi kita sudah masuk ke kotanya Mondstadt ya. Saya nggak asing ya teman ini. Nah, oke, sebelum itu kita coba dulu gacha di tempat ini apakah bisa ya. Modal 4.500 kita coba. Siapa tahu belum dapat. Oke, langsung lewati aja. Oh, dapat karakter baru. Lumayan, oke. Gacha lagi. Aduh, belum dapat juga. Oke, nggak apa-apa. Langsung lewati aja lah. Oh, dapat itu. Udah C6. Lewati aja lah. Gas. Oh, tar. Kurang. Kita tukarkan dulu. Ininya jadi 2. Oke, tukar. Kembali lagi. Gacha lagi. Oke. Dapat dong. Oke, nggak apa-apa lah. Kita langsung. Bennett ternyata. Masih 6. Nggak apa-apa lah. Riwayatnya baru kemarin sih dapat si Arlecchino 5-10. Tuh kan kemarin baru dapat. Harus hard PT nih ke 50-an nih kali ya. Oke lah, kita besok coba lagi. Jadi kita akan lanjutkan lagi ceritanya ya. どこに行くかなんてどうでもよくて、ただ友達と遊びたいだけなんだけどね。Karakter Napia cantik. Oke, jadi karena kemarin ada jeda ya guys, jadi kita masuk ke loading awal lagi. Oke. Nah, jadi kita masuk ke sini lagi ya. Oke, langsung saja melanjutkan ceritanya dan oke, nikmati jalan ceritanya. 酒場には素朴な服を着た女性がいた。彼女は眉を潜めている。どうやら何かを憂いているようだ。こんにちは、美しいお姉さん。今日は天気がいいね。そう思わない？あら、こんにちは。確かに今日はいい天気ね。暴れるあの魔物たちがいなければもっと良かったのに。シナリオに登場するすべてのキャラクターは多かれ少なかれ役に立つ情報を持ってるらしい。このまま質問を続ければきっと手がかりが見つかるはず。まあまあ、そんなに暗い顔しないでさ。人生は前を向いていかなきゃ。ところで今朝は何を食べたの？え？ Si Napia malah nanya apa? それはさすが Makanya に kita 脱 boleh 線 tanya しすぎ pertanyaan な kayak んじゃ。 gitu sih. 美味しいものを食べると気分も bahas 良くな makanan るっ enak て言う itu でしょ。 paling bikin senang. Makanan gimana aku bisa bikinin? 君、 Wah, そもそも lah 調理 memangnya で tadi きない kalau だ tadi ろう。 kemampuan memasak? あ Tidak perlu Iya, Nona maafkan kalau Enyo senang shite tapi oku senang wa. kamu tidak kelihatan seperti あなた Tokyo も dan 料 aku 理が juga できる tidak 人には見え begitu ない suka yang し、 manis-manis. それに Oke. 甘いものはあまり好きじゃないから。甘いものに興味がなくてあんまり笑わない。あんたって私の友達に似てる。 Cih. Ini Maya kayaknya keluar ini nih, keluar alur ceritanya. 多 Napianya. 分クロリン Ini で keluar の dari 心の karakternya. 声だろうな。 Bener dong, dia このまま malah じゃ keluar 何 dari も skrip 進ま dong な tuh. い Kalau cuma よ kayak gini terusin nanti kamu pikiran 旅人 apa enggak. Nah ini kita langsung giliran kita yang tampil ya.
Mau aku masak sesuatu sekarang juga? Honki nano ka? Yakin, 100% yakin. では Pencet aja lah. Unmei Kalau begitu hante silahkan card bukaを引いてくれ。 parameter. Nah, ini nih kesempatan kita nih. Apakah muncul angka besar atau tidak? Kita pilih saja. Boom, 9. Oke, kita lebih menang. Beda 1 angka ya. Oh, sukses. みんな Oke, に注目さ mantap. れる中、 Kamu tetap diam sambil あなたは menguruskan 黙々 panci と dan 鍋 aku を用意し、 Oke, 火を起こした。 bakat kita langsung ditunjukkan ya. あなたが Skill 食材を memasak 切り、 kita. 慣れた手つきで具材を鍋に入れてかき混ぜるのを Ini 女性は呆然と見つめている。しばらくすると鍋から香ばしい香りが漂ってきた。通りすがりの猫までがこちらを sampai 見 ada つめてい kucing る。 yang mendekat tuh karena bau harum yang sangat enak. 食べてみて。美味しいものを食べたら心がちょっと楽になるかもしれないよ。すごい。なんだこれ。ケト Tunggu, シアで jadi は asal 判定 kalian さ sudah え成功すれ pemeriksaan ば bisa lakukan apapun 何 juga が ya. 起きてもおか Tidak しくな dianggap い di の luar か。 nalar tuh. Bisa Arigato. kalau kita menang poin pateometernya lebih angka dari yang dimunculkannya. Jadi kita bisa mengubah alur ceritanya. Oke. それでさっきは何を悩んでたんだ？聞かせてくれよ。実は Tuh 最 kan 近 dia akhirnya bisa オート memberikan の周 informasi 辺に kepada 急に kita 魔 karena 物が dia 大 sudah 量に現れ merasa て membaik ya 衛兵たちはみんな kesehatannya. Jadi oke, 討 kita 伐に駆り dengarkan 出さ dulu. れたの。夫もそのうちの一人だった。魔物が現れたのがいつかは知っていますか？さあ、夫が派遣されたのは3日前ってことしか。じゃあ魔物を討伐するためにどこへ行ったのかは知ってるかい？いえ、あんまり急だったから。でも見送った時、夫も目的地を知らないと言ってたわ。ありがとうございます、美しいレディー。僕たちが魔物たちを一刻も早く見つけて倒してみせますから。あなたの愛する人が一日も早く戻ってきますように。ありがとう。きっ Terima とご主 kasih 人を見つけ banyak るか ya. ら Tidak 心 masalah, 配しない dia で。 pasti ketemu tetap Positif optimis ya. nih, Tunggu Masya. kabar baik dari kami.笑顔でいい Oke, 知ら kita せを待っててちょうだい。 berantas 元気 penyihir は決 sama められないけ monster-monster ど yang ada di sini. 朝 Oke. 食と気持ちぐらいは自分で決められるはずよ。いつかあんたもお菓子の魅力を感じてくれるといいんだけど。頑張ってみるわ。女性に別れを告げ、あなたたちは町の奥へと進んでいった。 Oke, satu rintangan sudah terlewati, jadi kita akan langsung melanjutkan aja. Ya, jelajahi area sekitar. Oke, kita jalan ya. Kita jalan ke kota Mondstadt yang penuh misteri ini. Jadi kita harus mengambil informasi dulu ya sebelum mencari monster, karena kita nggak tahu musuhnya di mana dan musuhnya seperti apa. Jadi kita jalan saja. Oke. 閑散とした町の通りで、あなたたちとすれ違ったある老婦人は首を横に振りながら空っぽの財布をしまった。商人の男は両腕を抱え、瞳に軽蔑をたたえている。 Lah, ini si Meno Bapak main apa ini? Pokeo minarete Lagi iru rashita. melototin kita nih dari tadi nih. Ada apa nih? Apa punya masalah kah? Kita tanya dulu. あんまり友好的には見えないけど、商人っていろいろと情報源を持っているものだよね。こんにちは。ちょっと伺いたいことがあるのですが。いくら払う？ Lah, これで suaranya どう agak かな。 malah jadi aneh. Karakter laki berotot tapi 冗 diperankan 談 oleh じゃねえや。 Florina. これじゃ玉ねぎ半分も買えやしねえよ。玉ねぎはそこまで高くないだろう。 Apaan kok お mahal 前 amat さんに nih? 何がわ Kamu かる？ tahu apa sekarang sudah mau Mau suruh perang. sensor Harga ga bahan hajimaru pokok pasti tende. naik banyak lah. Ima wa Kalau tidak nandemo mau beli takaku apa-apa, natte mending nda. minggir. 買う気がねえならさっさと失せな。気が荒いな。
おいら話したくないぞ。でも何か情報 Tapi を dia 握 mungkin っ mau てる info か yang も。 kita butuhkan. Hinata kepikiran Tabibito, sesuatu nggak? Nah, Anta kita tahu pikir nggak? pilih nih. Mungkin Purina waktunya beraksi. Bujuk dia dong. Purina aja lah ケト langsung. シャをやったことが Beraksi ない gimana 僕 coba? で Aku も belum pernah そ main れ peran は kayak さすがに begini. 違 Tapi う aku と思う tidak よ。 beres memangnya ngaruh ya 今 kalau kita 演 main 技なんかして pertunjukan る di 場合 sini. か Gas, kita coba aja Purina. Jangan ini. Oke, な。 oke. わかった。 Nah, kita coba aja. Pede aja Purina. Ayo. 不闘技船、水のごとき月明かり、闇夜に瞳、にじり寄る暗影あり。狩人は果たして剣で霧を切り裂けるのだろうか。 Ini kesempatan kita, langsung aja kita pilih yang tengah. Wow. Oh, duh, hampir aja. Karena si Purina pilih yang muda, jadi meskipun tadi kalah, ya bisa ada kesempatan hoki ya. Oke lah. だがもし死に出てきたみたいにお前らが狩人なんだったらさっさと魔物たちを片付けてきてくれ。魔物たちが町の外で待ち構えてるもんで仕入れのルートが全部塞がれちまった。町にあるもんなんざ限られてる。このままだと誰も生きていけねえ。そんな物資を調達したり秩序を維持してくれる人はいないのかい？何があっても王宮の貴族たちは飢え死にしたりしないさ。 Bangsawan di Moska sana setara. mereka tidak peduli あ dengan いつらは魔物の味方なのかもな。 kita. Buset, それ kerajaan は apa 厳しい ini? 状況ですね。もう十分話してやったろ。さっさと言ってくれ。 Buset, kita diusir dong. Baik ya, terima kasih ya Pak. Oke, karena sudah dapat informasi ya, meskipun agak tidak ramah orangnya. Oke. Tuh, tidak usah pedulikan dia. Oh, bukan aku sama lagi mikir para bangsawan itu benar-benar kejam ya. Masa sedikit pun tidak peduli sama nasib rakyatnya. Tuh, bener ini. Parah nih kerajaannya. Oke, kita langsung lanjutkan perjalanannya. Jadi kita harus pergi ke mana nih? それじゃあ町の広場とかどうかしら。ついてきてちょうだい。 Tuh emang Mondstadt ini. Tuh, tidak asing tempatnya nih. Coba kita jalan pelan ya. Elegan, sepertinya Napia ini elegan. Kita jalan kaki biasa. Langsung jalan saja. Pintu kehidupan diaktifkan. Oke, itu checkpoint ya. Oke, kita langsung jalan saja ke もう少し行けば tujuan. 町の広場だ。一人の青年がうつむいたまま焦ったように歩き回っている。 Oke, kita langsung ke sini saja. Kita mencari 青年 informasi はあなたたち lagi. に気づいていないようだ。 Apakah kita harus tanya orang ini? やがて Oke, 首を oke. 横に振ると深いため息をついた。なんだか情報を聞き出せそうだ。僕がやってみるよ。こんにちは。何かお困りかな？待て、僕は君。いや、あなたたちはファントムハンターだな。僕たちのことを知ってるんですか？もしかして手紙の差出人の一人？ああ、そうだ。まさか本当に来てくれるとは。ああ、よかった。この町は救われ Syukurlah る。 kota ini selamat lah. Koko Baru deh, aja nani ga attan sampai. dai? Sebenarnya apa yang terjadi di kota ini? 最初のファントムハンター、黄金の狩人カッシオドルがこの町を解放して以来、僕たちは豊かな生活を送っていたんだ。でも魔物の封印が弱ったのか、それとも邪悪な魔法使いの暗躍のせいか。近頃王都の周辺には魔物がはびこっていて、人々は安寧を失っている。王国の兵力じゃ魔物たちに対抗できないの？兵力が足りないというより、衛兵たちは魔物とどう戦えばいいのかわからないんだ。僕みたいに若い世代の人間は魔物なんて見たこともなかったのに、
ましてや倒すなんてできるわけがない。 Seumuranku lihat masih saja belum それ pernah どころか、 gimana caranya 多 melawan くの人 mereka. はすで Tidak にフ pernah ァントム dilatih ハンタ juga ーの yang 時代 lebih を忘 parah. れてし Bahkan まってい banyak る。 dari kami yang tidak tahu soal でも sejarah Merisha 僕 Hunter. は小さい頃、 Waduh, 祖父からファントムハンターが魔物と戦う話を聞いていたから、もしかしたらあなたたちに助けを求められるんじゃないかと思ったんだ。正直言うと、こうしてあなたたちと会うまではファントムハンターなんてただの伝説なんじゃないかって疑って jujur た aku んだ。 tadinya mengira semua cerita Sore itu nara cuma ansin dongeng shita belaka. 今あんたの Ya 目の tenang 前 saja にいるの sobat, は Maris 強 Hunter くて yang 正 bijak 義感に満ちたファントム dan ハンター Pekara なん akan だから。 urus masalah ini. あなたたちの毅然とした態 Gila 度を見 mati て ya. Frey ini tersentuh dengan Otoko wa kalian hotto shita sekeras you da. baja, matanya mulai berenang air mata 感動 haru. のためか、今にも Masih 泣き ada そうな表情をしてい harapan. る。 Tenang, tenang. Masih ada 手 harapan 伝うに untuk は bisa 魔物の場所を知らないとね。何か心当たりはあるかい？街の外が危険だと聞いただけで、具体的な場所はわからないんだ。街の門を出て道沿いに歩くと衛兵がたくさんいる。彼らなら魔物が出没する場所を知っているかもしれない。そうなの？それじゃあ街を出てみるね。ああ、気をつけて。それと外に魔物がいる以外にも、オートには邪悪な魔法使いが潜んでいる。くれぐれも用心してくれ。彼らは魔物と組んで邪悪な魔法で国の大臣を惑わし、王国をめちゃくちゃにしたんだ。優しかった大臣も最近は気が荒くなり、民衆を搾取する法律を数多く出している。これじゃあもう生きていけやしない。うちにも外にも大きな問題を抱え hidup てるんだ segan, ね。 mati pun tak mau. なんだかかわい Ngeri そう。 kali. ね Duh, え、 aku 元気 jadi づけてあげましょ tidak う。 tega sama dia. Hibur. Purina mau coba nyanyi? Coba dong nyanyi, Purina, ayo. Sekarang banget namanya, waktunya 今 tepat. 歌ってる場合 Gak usah deh kayaknya deh, Purina. お気持ちはありがたくいただいておく Terima よ。 kasih untuk kebaikannya. Tapi で untuk も sekarang 僕の lebih 気 baik 持ちよ fokus り、 atasi 今 krisisnya は王 dulu. 国が直面している Bener. 危機の方が大事だと思うんだ。とにかくこ Wah の ya, 王 ntar 国の未来 pemberani は aku serahkan masa Anata depan tachi ni kerajaan ini takushita yo. kepada kalian. Oke, mungkin cukup sampai di sini saja ya. Part 2 dari quest story Chlorinde Malam yang Sunyi. Jadi kita besok bisa lanjut ke part 3-nya ya. Jadi karena sudah lebih dari 20 menit. Dan terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa tinggalkan like jika kalian suka dan follow juga kalau tidak keberatan. Oke. Terima kasih.